nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis djabierne. Bon bini ku nos den e programa Demokrat ta Informa. Nos ta kina un bia mas pa nos ya komparti ku boso, papia ku boso, deliberá ku boso riba desaroyonan ku tin na Boneiru, kosnan ku ta andando i tambe di mes desaroyo di nos isla. Ah, ok. Danki, danki Nochi. Si, bisando esei, mi kier a, Nochi tabata sali di e programa, anto e ta papiando over di un oproep ku a sali pa un reunion. E tabata disinformá loke tin den dje. Si, bon bini, bon bini huntu ku nos akinanan, bon bini na e programa Democrata Informá. Nos ta akinan na djabièrnè awo. Un bia mas pa nog nos repasá ku otro, pasa ku otro den e akontesimentonan ku tin, kosnan ku ta andando, kosnan ku ta aktual. Den momento aki eigenlik bo sa nos ta den periodo di presupuesto, begrotingsperiode hoe sa, normalmente den komishon seizoen di begrotingsseizoen. Anto esei ta nifiká ku nos ta tratando den periodonan aki presupuesto di binti binti dos. Semper un aña promé ku e aña fiskal bo ta trata un ke otro riba e presupuesto ku bo ta bai hasi e aña siguiente i tambe bo tin un meerjarenbegroting so hopi maneho mester di mas aña. Ta pasobra nos tin hopi reunion e dianan aki, reunionnan di komishon, reunionnan di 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 públiko tambe, otro siman aki nan a tin reunion plenario riba presupuesto. Pero pa prepará pa esaki último simannan nos a trata. Esaki den comisionnan awe mes por cierto tres or sin e programa aki caba nos tin un pro un reunion di asuntonan di inter isla insular y situacion relacion den reino INK anto den esaki nos lo bay trata e presupuesto di binti binti tambe nos lo trata e reunion di e presupuesto binti binti relaciona cu e area ey pa duna algun ehempel den e dossier di asuntunan insular, pero tambe asuntunan di Reino tin algun kos ku mester pensa riba dje. Por ehèmpel, kon bo por traha huntu ku e islanan den region di Antillas anterior riba manehonan komun. Pensa riba edukashon. Nos tin mesun idioma, nos tin mesun kultura, ke men kon bo por purba di yega na otro pa bo por hasi edukashon konhuntamente. Pensa riba deporte. Pensa riba ekonomia, prensa riba bo situashon di impuesto, kon bo por purba yega na palabrashonnan kon bo impuesto mester ta huntu. Wak, na e momento aki bo ta ripará sigur e gabinete aki òf e gobièrnu aki, BC ku Ejecutivo, ta manera laga tur kos ku ta Hulanda ta disidí. Mi na bo ehèmpel, na e momento aki no tin un tratado di impuesto entre Boneiru ku Kòrsou. Hulanda mester firma un tratado di impuesto entre Boneiru, entre ku Kòrsou ku ta aplikabel pa bes. Awor, Hulanda sí tin un tratado di impuesto ku Kòrsou, pero pa Hulanda, no pa Boneiru. Ta nifiká ku riba sierto produkto i sierto kosnan bo ta haña bo simplemente ku loke bo ta bisa un dubbele belasting, bo ta paga impuesto dos bia. Ta kosnan ku no ta positivo pa desaroyo di niun di nos nos islanan. Kuminsá na palabrashon kuné. Na otro banda, un tópiko ku wak den e dosié aki ta komo bo palabrá ku e dos islanan, por ehèmpel Aruba ku Kòrsou, riba e parti di kon nos ta rekonosé òf no rekonosé siudadanonan di kada isla. Na bo ehèmpel ku por ta bo yega na palabrashonnan ku Kòrsou ku Aruba ku bo ta bisa ku no nan ta rekardá un hende desidiente boneriano, un boneriano mesun kos ku e ta un siudadano di Kòrsou. Ku e tin derecho igual. I e por ta al reves tambe ku nos ta politikamente en todo kaso di akuerdo ku otro ke esei mester sosodé. Awo e proyekto ku ta kuminsá despues di esei dja despues di esei ta kon bo ta yega na e kambio di leinan nesesario. Pero promé Boneiru mester tuma inisiativa ku nos mes ta haña deseabel. Awo si mester kambia lei p'esei, si mester kambia sea ordenansa lokal òf lei na Den Haag, si gobièrnu di Boneiru ta di opinion ku esei mester sosodé anto bo por buta den bo maneho pa sòru pa esaki bin na realisashon. Pasobra bo no por permití òf laga ku ta na Den Haag un grupo di hende ku no ta biba den islanan ku no ta komprendé e bargardura, no ta komprendé e situashon ku ta nan ta bai duna definishon i kontenido kon bo relashonnan ta ku bo bisiñanan ku ta einan mes ku tambe alabes ta hulandes ku tin pasaporte di Reino Hulandes meskos ku nos. Bo por pensa tambe den e área di asuntunan interinsular i di asuntunan den Reino. Bo por pensa por ehèmpel riba transporte interinsular, avion, fèri, barku. Kon nos ta hasi ku esaki? Diskushon ku tin resientemente ku e preisnan di transporte interinsular aki ta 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 haltísimo. Anto e pregunta ta ayori kon por yega palabrashonnan ku e diferente gobièrnunan. Por ehèmpel, aeropuerto na Boneiru ta un aeropuerto di gobièrnu di Boneiru. Aeropuerto na Kòrsou tambe ta gobièrnu di Kòrsou tin influensha riba dje òf outoridat pa gran parti. Aeropuerto di Aruba mesun kos. Si bo yega na palabrashon komo gobièrnunan ku bo ta bisa no, hendenan di e tres islanan aki por ehèmpel, anto bo por kohe Saba, Statia, Sint Maarten tambe, bisa ku no ku nos ta regardá nan komo diferente, anto nos ke pa transporte entre e islanan aki ta mas bien manera un transporte públiko. Y no un, un, un transporte comercial aéreo. Pero e por conta tambe pa ferry, pa boto, cu bo ta mira den otro forma. Esey ta nifica cu e maneho cu bo ta hiba, e montantenan cu bo ta cobre, e prijs cu bo ta pone como, como aeropuerto, como pais, como, como, como isla, e ta diferente compara cu un persona cu no ta bin. Di e áreanan ei, di e islanan aki. Pero esei ta kosnan ku mester sinta na mesa palabrá. Pero pa bo hasi esei, bo mester un vishon komo bo isla mes, kon bo ke hasié. Na, en todo kaso e komishon su tarea ta pa atendé riba esaki. Mi ta sinti ku den hopi di e koleganan tin un mal komprenshon òf no tin komprenshon mes kon importante e komishon aki ta. Fuera di esei, e komishon aki tin tarea tambe di menshoná interinsular, pero a la bes asuntunan den Reino. Nos sa ku tin un palabrashon di binti di dos di aprel binti dies kaminda ku tin palabrá ku tin un representante di Boneiru na Den Haag. Na nos opinion esaki no mester na Den Haag so pero na Brussel tambe. Pero te awe e no tin kontenido, e no wòrdu duna kontenido pa e gobièrnunan. Sinta. Den pasado nos mes como partido a propone pa nos lanta un departamento di asuntonan interinsular y asuntonan den Reino, asuntonan interinsular y di Reino. Dicon? Pasobra nos ta haña cu mes tin henter un plataforma caminda cu tin hendenan cu diariamente ta atende nan mes den relacionnan entre islanan y relacionnan den Reino y di cual e representante di Boneiru aki na Europa, Den Haag, Den Haag y na Brussel ta parti di e departamento ei. Pasobra na e momento ku bo hasi tur e kosnan ki polítiko, bo ta ripara ku gobièrnu ta kambia i tur kos ta para. I bo ta mira e woki. Dikon? Bo ta mira e woki pasobra den e gobièrnu aktual, den e kolegio ehekutivo aktual, e tarea, e dosié di asuntunan den Reino, asuntunan konstitushonal, no ta ni presentá den e áreanan di interes. No tin un repetishon di tarea ken ta responsabel pa e parti konstitushonal ni e parti kaminda ku ta regardá asuntunan den Reino. Awor e pregunta ku nos tin ta si bo no ta haña esaki ku un importansia anto ta kon bo ta kue tur e responsabilidatnan i tur e interesnan ku mester atendé ku Den Haag na unda bo ta regardá esakinan. Un ehèmpel, ora tin pará den palabrashon di dos di aprel ei mes, tin un akuerdo intergubernamental. Den e akuerdo aki tin pará, fuera ku tin un representante di Boneiru na Hulanda, tin pará ku bo tin un obligashon di gobièrnu di Hulanda pa duna konsultashon ku gobièrnu di Boneiru riba tur lei òf maneho ku nan ke adaptá ku tin un impakto pa ku Boneiru. Awor ta ken ta atendé ku esei? Ken ta sintá diariamente pa wak ta kua ta e propósitonan ku tin na Hulanda, kua ta e proposishonnan riba mesa, kua ta e intenshonnan ku tin pa na un manera proaktivo i di antemano por kuminsá duna influensha riba e kontenido di esaki i no loke ta pasa awoki ku leinan ta kambia i nos ta haña sa despues ku nan a kambia sin ku nos por a partisipá komo isla den leinan ku tin di haber i tin influensha riba nos. E falta di maneho, e falta di struktura, e falta di vishon pa kon pa sirbi e interes di nos komunidat ta pone ta p'esei Boneiru ta diariamente strukturalmente wòrdu menospresiá i tambe ku nos interesnan no ta wòrdu sirbí den e struktura manera ke ta aktual. Simplemente pasobra nos Kolegio Ehekutivo no ta komprondé i no ta hasi e lokual ta nesesario pa sòru pa interesnan boneriano ta riba agenda. Awor ki ta pasa? Bo ta haña bo ku Den Haag ku kada ministerio so ya kaba tin 3000 trahadó. Nan si tin hendenan ku ta sinta diariamente ta atendé ku e kosnan aki. Kantidat. Awor bo un isla chikito asina aki ku no ta den mira importansia i ta hinka esaki den un manera strukturá. ku esaki por haña su realse. Bo ta mira ke ta bira un problema, anto nos ta mira nos ku nos ta asotá por ehèmpel ku desishonnan ku a wòrdu tuma na Den Haag ku ta kita montantenan for di presupuesto pa ZVK. Awor bo tin e parti natural di e parti médiko ku por atendé ku parti di dje. Pero esaki ta un kambio di maneho struktural di Hulanda ku tin impakto riba nos isla. Ku pa akuerdo di gobernashon Hulanda tin un deber di konsultá ku nos promé ku nan kambia maneho aki. Nan a hasiel e. Deputadonan a atendé ku esaki. Tin un departamento ku ta sinta pa sòru pa ku nan ke atendé. Pasobra trobe no bo ta tende diskushon ku bisa si, pero ta nos a doño Bon Lab ken tin ku atendé komo doño. Si tin ku atendé for di salubridat públiko. Pero salubridat públiko nos ta salubridat públiko ta preventivo. Awor e mester ta ku nos ta atendé esaki na e manera di palabrashonnan ku tin. Palabrashon intergubernamental, palabrashonnan no ta konta un banda so, palabrashonnan ta konta dos banda. Anto na e momento aki bo ta haña ku minister a tuma un posishon di bai ehekutá algu ku na nos pareser no ta kuadra ku e palabrashonnan asi. Anto lastimamente pa minister no ta asina kos ta bai si, pasobra nos tin palabrashon asi anto tin ku kumpli ku palabrashon. Afsprak es afsprak i nos tin ku bisa Den Haag ku e tin ku mantene su mes na afsprak. E problema ku nos tin ta ku ta fundamental ku mandatarionan, nos ta mira hopi nos representantenan no ta komprondé e manera di struktura di gobernashon ku nan por sirbi interes di e komunidat aki lo mas tantu posibel. I bo ta mira e manera mi menshoná den Bon Lapa awor ku ta un maneho struktural ku na 2015 un karta a bai pa minister Edith Schippers e tempu ei ku riba e maneho ta iba pa Bon Lap no ta kuadra i no ta deseabel i no ta intenshon pa e sigui asina enton nan tin ku nan tin ku koregié. Dikon nos ta bisa esei? Pasobra for di algun aña nos por tuma nota i nos sa ku Hulanda tabata hibando un maneho kaminda ku nan ta strukturalmente purba di likidá Bonlab. Dikon? Mariadal no ta tin laboratorio. Gobièrnu di Hulanda a disidí di kuminsá duna Mariadal un budget, anto denter di budget e nan ta haña un montante kon tur aña. Anto nan ta haña sèn delantá, anto despues nan tin ku mustra kiko nan hasi kuné. Nan ta haña sèn, anto nan ta ke sèn ei nan a bai invertí ku traha un laboratorium, apesar ku tin un laboratorium kaba. Na otro banda, Bon Lab sí no tabata haña budget. Bon Lab tabata haña un tarifa per verrichting, ke pa kada un trámite ku nan hasi, kada un tèst ku nan hasi, kada un trabou ku nan hasi, nan ta haña, nan tin ku deklará esaki, nan ta haña un rekompensa despues ku nan hasi. Ken tur invershon Bon Lab mes mester a hasi i nan por a kobra na kantidat di servisio ku nan a ofresé. Maria Daal tabata kobra i nan ta wak kon nan ta bai ofresé servisio. Pero ki dia gobièrnu di Hulanda kontrolá Maria Daal ku nan ta kumpli ku e propósito ku nan tin pa hasi servisio? I si bo mira rapòrt di Algemene Rekenkamer último aña nan ta mustra bo ku pa 40% di e trabounan ku Maria Daal a hasi nan no por a hustifiká pakiko nan a usa e sèn. Awor, Bon Lab na otro banda si mester a hasi e trabou, hustifiká promé kiko nan a hasi pa nan por haña sèn i Maria Daal na otro banda no. Ampa despues bo a bisa si, pero Banlab ta bira inrendabel. Lógiko, si ta abo a traha e maneho i duna nan un obligashon ku ta asina tin ku kumpli. Awor, ke men, gobièrnu di Hulanda strukturalmente, efektivamente a hiba un maneho pa kibra Banlab. Nan propósito ta pa sentralisá Bonlab den Fundashon Maria Dal. Bo ta lesa tambe den karta ku resientemente SJCN, SJCN? No, ZJCN, Zorg en Jeugd Caribisch Nederland, e departamento, e dienst ku ta rekardá entre otro salubridat médiko. a manda pa Bonlab. Bo ta mira ki nan propósito ta, Forsa nan pa fuseer ku Fundashon Maria Dal. Ke men gewoon doodbloeden. Gewoon sera kranchi finansiero pa mata e kompania Bonlab. Pero ke mi ta remarkabel ta ku ta bini ku dos midí. Pasobra bo ke bin ku midínan fuerte kontra di Bonlab pa midi nan bisa nan ku nan ta kumpli, pero na otro banda ta sali rapòrt di Algemene Rekenkamer bisa ku Fundashon Maria Dal no ta kumpli ku ku ZJCN no ta kumpli. Ku nan responsabilidat finansiero, pero dikon nos a sera ZJCN anto no? Ser'é. En ta kumpli toch 40% onrechtmatig. Rechtmatigheid niet te bewijzen. Anto ta ki nos a bezig ku ne orindo? Free for all ta tin anto na ZJCN. Free for all. Ban sere onverantwoord pa nos tene ZJCN open abri. No ta esei argumento nan ta usa pa sera bon lab. Si bo ta usa e midi pa midi un otro seshon, us'é pa bo mes tambe tòg. Pero dikon ta hasi esei? Pasobra manera mi a menshoná e interes ta pa likidá bon lab. E dilema ta ku si nos ta premira i mira ke esei ta sosodé, kiko e Kolegio Ehekutivo aki a hasi pa sostené nos infrastruktura médiko na Boneiru pa hasiel ménos débil? Dikon? Mi ta duna un ehèmpel. No ta tur desaroyo ta progreso, no ta tur desaroyo ta un mehoransha. Den mi hubentut, mi ta kòrda, nos ta na Boneiru kinan, Boneiru e tempu ei tabatin un botika, Botika Boneiru, den Kaya Grandi. Pa kon pober nos a ta, humilde, simplista. Mi ta kòrda si mi ta malu òf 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 loke ke sea, den wikènt, djadumingu asina ki mi mester remedi, suma e resèpt. E un botika ei mi ta yama un number ku tin pará riba e porta i nanan e doñonan di botika tabata sali for di nan kas bin habri botika, drenta paden. Bai saki remedi pa mi. Riba djadumingu. Un botika. Den tempunan ku nos no ta tin sèn ku tur e kos modernonan ku tin ora aki. Pero gobièrnu di Hulanda a haña ku nan mester disidí ku tur botika mester wòrdu eliminá na Boneiru i nan a fòrsa e botikanan. Forsa e botikanan, menasá botikanan. Si bo no sentralisá i bira parti di Fundashon Maria Dal, nos lo sòru pa nos likidá bo finansieramente. Asina ei. Palabranan ku nan a bisa propietario di botika. Anto ken ku tabata bisa mi ku no ta asina, bin punda. Pasobra ami sa, pasobra mi ta tei, anto e doñonan mes a informá mi di esaki. Dado momento mayoria botica a entrega y a bende nan botica. Y na otro banda un botica a keda rebaldia y te ainda te e ta bibando, logrando, luchando a pesar cu nan a purba y ta purba di liquida e tambe. Mesun cos cu nan, mesun proposito cu nan haci cu Bon Lab. An offer you can't refuse. Sea bo ta haci loke mi bisa y asimila den nos gobierno medico grandi cu yama Fundacion Maria Dal, of nos ta mata bo financieramente so nos no ta cubri bo gastonan cu bo tin cu bo ta haci nos servicio. Pero e botica Boneiru ey por ehempel, mi por a bay busca mi medicina den weekend, djadomingo. Pero nos a modernisa. Menos botica na Boneiru, un botica na Fundacion Maria Dal, pero ora seis or bati, ante botica cera, mi paña remedi. So no tin botica di warda. Ora weekend dal aden, si mi yu bira mal riba djabièrnè, mi tin haña mi remedi urgente pa mi yu. Por sobrevivi, nan bisa mi no, bin djaluna. So nos no ta abri den weekend. Ke men bo tin menos botica? Centralisá e un botica aki ta haña tur sèn ku tur e otro boticanan ta haña antes, pero e servicio bira menos pasobra no tin concurencia, no tin alternativa. Esei ta progreso, nos ta bai dilanti, nos tin mas horario ku nos por bishita botica. Awor, esei ta un maneho ku bo a hiba? Pero dikon e mesun gobierno Hulanda no ta focus riba esei pa corrigi esei? Dies aña largo nan a crea un problema dikon nan ta corrigi esei? No, nan tin cu busca e proximo victima pa liquida. A liquida botica, awor ke liquida lab. Pa resulta despues cu si bo tin un test cu bo tin cu haci, ora e un lab cu keda cu ta di Maria Dal, cu ta e megaloman Maria Dal, Fundacion Maria Dal, si nan bisa bo cu nan por awor ke bo tin wara tres siman, ta tres siman bo tin wara pasobra no tin otro alternativa. Un tin otro porta bo bati na dje. Pasobra shon gobierno Hulandes a disidí sin sa kiko ta pasa kriba nan. Ta progreso? Ta un adelanto? Argumentonan ku bo ta tende, por ehèmpel, ku ta wòrdu bisá i ta wòrdu usá pa ZVK, den e kaso aki ZJCN, ta bisa bo si, pero e distansia, tur hospital na mundu ke pa un botika ta hopi, ta hopi serka di nan establishon, anto Bon Lab no ta den e instalashon di botika i pa e motibu ei ta un argumento pa bo tin e laboratorium den e edifisio. Ku tur rèspèt. Hospitalnan mundial no. E distancia cu tin entre caminda Bon Lab ta y caminda hospital ta. Mayoria hospital na mundu ta muchu mas grandi ku eigenlijk henter Kralendijk mes. Ken e distansia ei ta nada. Ta un argumento di nonsens. Ta un ridicules. Ta simplemente argumentonan pa un proposito politico cu tin pa liquida Bonlab. Y nos propio mandatarionan akinan ta sinta y laga esaki sosode. Of por ta nan mes tambe a habri porta. Supuestamente cuminsa cu un reorganisacion na Bonlab pero nunca termina anto laga Bonlab lomba habri pa bin tuma sla awor aki y pa tin proposito pa por likide. Ta esaki ta nos direccion gubernamental cu nos ta desea? Ta asina ki nos ke mira Boneiru bai dilanti? Nos tur ta mira e reinan largu ku tin pará na Fundashon Maria Dal pa bo por haña medisina. Pero bo tin alternativa. Antes si bo yega na botika Boneiru ta druk bo ta bira bai botika Corona, bo ta bira bai botika na Nikiboko, bo ta kore bai na botika Nikiboko Zuid. Bo por tin varios kaminda ku bo por a bai pa bo por haña bo remedi. Awoki bo tin ku sinta warda. Sinta warda den rei, sinta warda den hal. Esei ta bira e proposito pa laboratorio nobo. Ban sinta warda, ban sentralisá tur kos. Boso por imaginá bo ku tin un instituto na Boneiru, un instituto ku su presupuesto ta mas tantu ku henter e presupuesto di henter e isla? Bo imaginá bo Fundashon Maria Dal tabata haña ochenta mion pa aña? Anto awor aki último tres aña nan a bai el hasi sesenta mion. Mas tantu ku presupuesto di gobièrnu di Boneiru den su totalidat. Esei ta fuera di e sènnan ku ta wòrdu mandá Colombia. Esaki ta simplemente Fundashon Maria Dal. Puntra nos mes, Awor, ora nos kaba likidá Bonlab, no konta ku e Eerste Lijns Laboratorium. Esei tambe ta bai fundashon, ke men e Eerste Lijn, bo dòkter di kas, etsetera, tur eseinan, nan tin ku bai hospital bai pidi un resultado di laboratorium pa bo. Of nos ta manda tur kos Fundashon Maria Dal ya pa asta den laboratorium tambe ta hendenan no boneriano ta esunnan ku lo bai traha den laboratorium aki. Mesun kos ku mayoria di e spesialistanan i ondersteuningnan ku tin ta kanda rònt den Fundashon Maria Dal. Ami ta preokupá rumannan. Mi ta hopi preokupá. Pasobra tiki tiki, poko poko, Tur lokual ta di Boneiru, Boneriano, ta wòrdu likidá. Wak OTB. Sí, tin gobièrnu ku no sa kon pa manehá kompanianan di gobièrnu. Sí, tin fayonan den kompania. Korekto. Pero es ainda esei ta argumento pa nos duna otro gobièrnu ku tambe ta faya. E outoridat e OTB ke likid'é pa duna Curoil, ku ta propiedat di gobièrnu di Kòrsou, esei si por, pero gobièrnu si por tin un kompania, i pa duna Den Haag pa nan ta doño. Nos tin ku paga belasting na tanki karga nos tènk p'e bai den saku di Den Haag i di kompania di Den Haag, pasobra aparentemente Boneiru no por tin nada den su man. Si tiki tiki tur infrastruktura legitimamente boneriano ta wòrdu likidá i ta wòrdu duná den man di Den Haag òf otro entidatnan, despues ku tur kos ku nos a pèrdè, kiko Boneiru ta keda kuné? Rumannan, nos no por permití esaki kontinuá. Nos tin gobernantenan, representantenan ta kana den Konseho Insular, gobernantenan sintá den Kolegio Ehekutivo ku ta papia supuestamente interes di Boneiru i tur nan aktonan ta kontra di interes di Boneiru. Regalá tur patrimonio ku tin pafó. Kuantu boneriano tin den Raad van Commissaris of Directiva di bia? Den e comerciadonan den companianan di gobierno cuanto Boneriano tin den nan Raad van Commissaris? Boneriano ta bon tur caminda na mundo. Boneriano ta bon pa bira Prome Minister di Antillas. Boneriano ta bon pa bira Gobernador di Antillas. Cuater gobernador Boneriano den Antillas anterior. Cuater. Cuater? Si. Debrot, Saleh, Goedgedrag, Wout. Si mi lubida un coregi mi. Pero Boneriano ta bon tur caminda. Menos na Boneiru. Nos no tin yun hende kapas pa ehersé òf ehekutá òf manehá nada na Boneiru. Nos ta preokupá. Nos ta preokupá ku despues di tur kos ku nos a pèrdè kaba, ke ta parse ku mas i mas ta wòrdu entregá. Ni Ni kita nos propio gobierno ta entrega esaki anto cu sosten di coalicion. Ta ken nos representantenan den coalicion ta representa? Pueblo? Of nan boca ta yen di pueblo y nan tin un agenda scondi ageno pa contribui na algo otro? Ta kico priminti nos mandatarionan personalmente cu nan ta permiti cu nos patrimonio ta wordo regla den tur forma asina? Por ta abo por splica mi. Rumannan, e siman ku ta binki nos lo bai trata e tópiko aki den reunionnan di Konseho Insular i nos lo sòru pa pone esaki riba agenda i nos lo sòru pa atendé ku e tópiko aki manera debe ser, anto sòru pa nos por resolvé den camino cu nos por e problemanan aki, pero mi ta spera en todo caso cu boso lo sòru pa boso tambe activa. Sora awor aki no, e ta cu ta bon lap, pero mañan ta abo. Y mi ta cita fo'i cabes den caminda cu mi por un pastor luteriano cu tabata na Alemania den Segunda Guera Mundial, ora e guera pasa el a skibi un poesia of un boek, un speech, anto den dje el a bisa algu, anto ora mi ta di sitele en liñanan grandi pa boso komprende ke gravidat ta. Segun e pastor tabata yama Martin Niemöller, anto e ta bisa, Prome nan a bin pa e hendenan, e sindikatonan, miembronan di sindikato. Mi no a bisa nada, pasobra ami no ta miembro di sindikato. Despues nan a bin pa e komunistanan. Mi no a bisa nada, pasobra ami no ta komunista. Despues nan a bin pa e homoseksualnan. Mi no a bisa nada, pasobra ami no ta homoseksual. Despues nan a bin pa e hudiunan. Mi no a bisa nada, pasobra ami no ta hudiu. Despues nan a bin pa ami. Yue no bisa nada, pasobra no keda yun hende mas pa bisa algu. Ruman, abo no mester ta traha na Bonlab. Bo no mester ta empleado di Bonlab. Bo no mester ta famia di un hende ku ta traha na Bonlab. Pero bo ta boneriano. Anto Bonlab ta di nos. Anto ora si nos ta permití inhustisia wòrdu hasí ku un di nos, nos ta wòrdu nos ta permití pa inhustisia wòrdu hasí ku nos tur. Mi ta gradisí boso, pero mi petishon ta, aktivá, no permití, duna sosten na nos bonerianonan ku n'e momentonan aki ta den momentonan di duda, di un biaha mas ku nos ta wòrdu trapá komo pueblo boneriano, komo institutonan boneriano, komo organisashon boneriano pa esnan ku tur rèspèt no ta boneriano. Danki pa ta huntu ku nos, felis djabièrnè, felis wikènt, te otro siman. Ta di fiesta, buena te vota. Pueblo a papia un palabra, corana ta vota. Pa un mihó Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo meresé mihó ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Democrat pa riba, democrat pa bou. Democrat.